Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, wari enda mari dage sibahas bahan PJJ-nta, gelah nambahi pemeteh rikut pe gegehta i bas ndalani wari-warinta. E maka mari dage ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa si Mada Kuasa, i bas ingan enda ersembah kami man baNdu. Ngataken bujur kami man baNdu, iberekenNdu kami kesempaten guna megiken kerna kataNdu i bas bahan renungen PJJ kami. Kam si masu-masu kami, Bapa, gelah kerina kataNdu si ibegiken kami wari enda nambahi gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Sebab kami ersembah i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan renungenta i bas wari enda ibuat i bas Efesus 1 ayat 3 seh 6. Kuogeken jenda nari, bagenda katana, "Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta, Yesus Kristus, sebab erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuna kita alu erbage-bage pemere pertendin si lit i bas ingan si meganjang. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebeNa. Erkiteken keleng ateNa, enggo itetapkenNa maka arah Jesus Kristus ialokenNa kita jadi anak-anakNa. Enda me si ngena ateNa dingen sura-suraNa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa." Seh jenda kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, i bas wari enda, enda berita sukacita kal. Surat kemalemen ate si ipeseh Paulus nandangi perpulungen si Epesus. Engkai maka banci ermeriah ukur? Aminna gia tupung isuratkenna surat enda man perpulungen Epesus, Paulus sangana kal i bas penjara. Tapi labo akapna masalah. I bas penjara pe nga malem atena. Erkiteken igejapna, i bas penjara me paksa-paksana ia banci jumpa ras Dibata. I bas penjara ka me melala waktuna guna ngukurken perdalanen geluhna. Kepeken i bas penjara pe Paulus enda, labo e erbahanca maka ia mengutuk dirinya sendiri. Labo e erbahanca maka liahna geluhku e nina, lang. Kepeken i bas penderitaanna pe, i bas ia sisada, di dalam kesendiriannya, dia masih berusaha untuk bertemu dan mencari Yesus. I bas sisada pe ia, i bas ingan e, i bas ingan si gelap e, i bas lanai banci erkai pe, e kang ibahan Paulus guna jadi dalan ndaram-ndarami keleng ate Dibata. E maka man banta kekelengen ni Tuhan, sada kata si luar biasa si ibahan Paulus i bas ayat si peteluken nina, "Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta." Banci ka akapndu ia ngataken bujur man Dibata, aminna gia ia i bas penjara. La kin enda pe sada hal si luar biasa saja penungkunenna? Engkai maka i bas penjara pe ia ngasup denga, "Terpujilah Dibata Bapa," katakenna? Engkai ngasup denga ia ngataken si e? Kepeken i bas paksa si e, igejapna maka erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuna kita nina. Banci ka nge akapndu kalak si i bas penjara, si ipenjaraken pe erkiteken Kristus nge, tetap ia ngasup ngatakenca enggo ipasu-pasuna kita nina. Erkiteken Kristus. Enda sada hal si luar biasa, saja perlu ka nge enda sigar-gari. Engkai maka banci bage nina Paulus i bas suratna nandangi perpulungen i Epesus. Kepeken nina i bas ayat si peempatken, ipilihna kita jadi sikerajangenNa. Kepeken i bas ia ipilih pe igejapkenna maka ia kalak si lanai bo pantas ipilih. Lanai bo ia akapna pantas guna iangkat jadi si erdahin Tuhan e. Tapi kepeken i bas pengangkatenna, i bas ipilihna e, igejapken Paulus, kepeken luar biasa kal Dibata milih aku atena. E maka pas nge enda bagi si ikataken i bas Johanes 15 ayat 16 nina, "Labo kam si milih aku, tapi aku kap si milih kam." E maka kekelengen ni Tuhan, i bas kerina perdalanen geluhta, ngataken bujurlah kita, erkiteken kepeken kita enggo ipilih Dibata. Kita ipilihNa guna ikelengiNa, kita ipilihNa guna ndatken pasu-pasu. La kin enda hal si luar biasa e, tapi mari cuba sigar-gari ka tole. Reh nina i jenda i bas ayat 4, "IpilihNa me enda kita arah persadanta ras Kristus gelah kita badia, dingen la ersalah i lebe-lebeNa." Adi badia jenda, i bas bahasa Junanina hagios nina. Hagios enda ertina ipeserap, dibedakan. E maka kalak si enggo tek man Kristus, janah enggo rembak ras Kristus, situhuna ia me kalak si ipilih Dibata guna ngaloken pasu-pasu, janah guna ipeserap. Ipeserap uga. Contohna bagi, ya, bagi kami diberu enda, sipiari nge enda beras. E maka si lapung-lapungna me enda si ndabuh. Si ndabuh e ipangani manuk. Si mejile e tading me ipeserap man banta. Ipeserap tama ku bas rumah. E me ipeserap. Contohna deba bagi rumah pertoton. Rumah pertoton pe sikataken ka nge enda rumah si badia. Engkai maka rumah si badia ninta? Erkiteken e ikhususken maka e rumah man kalak si jumpa atena man Dibata. E maka e ikhususken. E maka enda ka pe jadi perenungen ka nge enda man banta. Adi rumah si badia la sikhususken enda khusus jumpa ras Dibata, lo lit bedana rumah si badia enda, rumah pertoton si badia enda ras rumah-rumah si deban. Banci kang kari kapndu i bas rumah pertoton e, kenca dung sibahan kerina kegiatan kepanitiaan, sibahan ka nge enda kari landek-landek meriah je erkiteken keriahen ukur enggo dung kerinana, tapi landek-landek tepe i je, erbahanca rumah e lanai bo badia. Apai ka kari i bas gereja e ka nge enda ingan perubaten. Perubaten serayan Tuhan ka ningen i bas sidang runggun misalna. Ntah i bas gereja e kang, i bas rumah pertoton si badia e kang, ingan perpulungen rubati ras si debanna. Enggo sibenter-benteren gelas ia i je, sada das kurusi enggo ersiap ka ia pakena ka silatna e, sada arah teruh ka, deba menter gelas ka ras si debanna. Situhuna erkiteken si e enggo me enda sibahan rumah pertotonta lanai bo rumah si badia. Enggo me seri nge enda ras jambur, enggo seri ka rumah pertoton e ras tiga misalna. Ras rumah-rumah si biasa. E maka kekelengen ni Tuhan. I bas paksa enda ikatakenna, kepeken kita enggo badia ibahanna, kudus, ipeserap, dipisahkan. E maka kita me enda si enggo ipilih Dibata, situhuna ipeserap Dibata nge enda atena gelah ola seri kita ras doni enda. E maka misalna, gereja pe sialoken ka nge enda sen arah pemerintahenta, misalna, siteken ka nge enda 150 juta, tapi sialoken ka nge enda 100 juta, enda pe labo kari lit bedana kita gereja, rumah pertoton e sibahan ras rumah-rumah si deban. Bicara ka nge enda lit pemilihen pertua diaken i bas runggunta, i bas sektorta. Adi i bas proses pemilihen e pe, sibahan denga ka nge enda bagi proses pemilihen i bas doni enda, berarti lenga bo kita ipeserap, ikhususken, sipebadiaken pemilihen e antara pemilihen Dibata rikut ka pe pemilihen i bas doni. Bali denga nge kepeken gereja ras doni. Tapi situhuna ate Paulus ngatakenca kam, aku, kita enggo ipilihna. Janah enggo ibadiakenna, ikhususkenna kel atena. I bas kita ikhususken e, janah nina adi bas pustakanta ikatakenna, dingen la ersalah i lebe-lebena. Adi bahasa Indonesiana jenda, tidak bercacat. E maka adi la bercacat ningen e, enda iangkat Paulus i bas paksa kalak Israel, i bas ingan si ndauh, arah kuta si ndauh reh ia ku Jerusalem, ibabana nge enda persembahen tutunganna man Dibata. Enda me ipake Paulus paksa si e. E maka bicara babana nge enda anak biri-biri ntah pe anak lembu, i bas kutana si ndauh, reh me enda ku rumah pertoton i Jerusalem, ntah tertuktuk ndai nahena, nahe anak lembu e, siher ka je enggo ka mulai bengkak ka, e enggo ikataken cacat. Ntah pe silu-siluna enggo ka pecah, e pe enggo bercacat, e la banci iendesken man Dibata. E maka ipindoken Dibata si mejilena, si mehulina me enda jadi persembahen man Tuhan. E maka saja genduari i jenda, adi lanai bo kita ngendesken persembahen man Dibata alu persembahen tutungen, kai dage si banci ipersembahken man Dibata, tandana me enda kita kalak pilihenNa, tandana me enda kita ikhususken, janah sibereken si la bercacat, si la ersalah man Dibata. Kepeken i bas kerina sendi-sendi kegeluhenta, enda me jadi persembahenta man Dibata. Baik e i bas caranta rukur, pengerananta, i bas caranta ertimbang. rikut ka pe bas pendahinta. Terteki kam tah lang, jujur kita tah lang. Rikut ka pe i bas kita jadi nande, i bas kita jadi bapa, i bas kita jadi anak-anak. Tutus nge enda ateta i bas persekolahenta ntah lahang. Sijaga nge enda kebadian rumah tangganta ntah lahang. Adi kalak si ikhususken Dibata, adi kalak si enggo ipilih Dibata, situhuna ijagana me enda kerina alu la bercacat. Rumah tangganta la bercacat. Kesetiaanta man pasangen geluhta. Kesetiaanta nandangi anak-anakta. Keleng ateta nandangi orang tuanta. Tidak bercacat. E me jadi persembahenta genduari man Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, bicara lit penerimaan pendahin, janah kerina kalak Kristen enggo ikhususken janah la bercacat, terteki ka nge enda i bas kegeluhenna. Adi lit nge enda penerimaan nina kari KTP, oh kalak Kristen, aloken saja, adi ia kerina terteki nge nina nge. Bage me enda aturna kerina kalak Kristen. Pemilihen i bas paksa si e pe igejapken Paulus. Adi ia kalak si melala nge enda dosana, tapi tetap ipilih Dibata guna ikhususken, enda luar biasa iakap Paulus. Kepeken i bas perukuren Paulus, adi kebayaken banci nge enda idarami, pangkat banci idarami. Sebab Paulus pe kalak si terpandang ka nge i bas paksa si e. Tapi ipilih Dibata, itadingkenna si e kerina, guna kai? Guna ndatken kemalemen ate. Kemalemen ate e kepeken si la banci idarami. Kemalemen ate e kepeken adi nina Paulus, e pe pemere Dibata nge. Pasu-pasu Dibata. Seh maka i bas ipenjara pe Paulus, ngasup ia ngatakenca, "Terpujilah Dibata Bapa Tuhanta Yesus Kristus," nina. Erkiteken persadanta ras Kristus enggo ipasu-pasuna kita, nina. E maka igejapna nge, erkiteken ipilih Dibata ia, maka ia banci ndatken pasu-pasu. Cuba dage genduari renungken i bas kegeluhenta, i bas perdalanen geluhta. Piga kali nge enda kira-kira kita isampati Dibata? Si la pernah terukuri kita kepeken, seh kang kepeken penampat arah kalak si deban e, seh man banta. Si la terukuri kita e kepeken tan Dibata seh man banta arah kerina kalak. Banci kang la tandai kita pe. Tapi kepeken pasu-pasu Dibata ipesehna nge enda man banta, kalak si ersada ras Kristus. Rikut ka pe ikatakenna i bas ayat si pelimaken enda, enggo itetapkenna maka arah Jesus Kristus ialokenna kita jadi anak-anakna. Enda me si jadi temanta i bas wari si sendah. Erkiteken keleng atena, kita jadi anak-anakna. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa Paulus nuratken surat enda man perpulungen i Epesus, lit nge enda sada tradisi kuno i bas Romawi kuno, maka bapa memegang otoritas penuh terhadap anak. Baik e anakna baru denga tubuh, ntah pe enggo bapa-bapa anakna e. Adi bapana nggeluh denga, uga masa depan anak e i teruh tan bapa, i teruh kuasa bapa. E maka lit nge tradisi i bas Romawi kuno, adi anakna baru denga tubuh, itamaken nge enda i teruh tapak-tapak nahe bapana. Adi ngena ate bapana, e man bana nge. Iangkipna. Tapi adi lang, e nahena pe banci nge perjatna anakna e. Adi misalna diberu anak e, janah lanai bo ngena ate bapana e, banci nge perjatna anakna e janah katakenna, "Buang saja," nina. E hak otoritas bapa secara penuh. Adi i bas bahasa aslina patria potestas. Kuasa penuh di tangan bapa. E maka i bas paksa enda, iangkatken Paulus enda maka arah Jesus Kristus ialokenna kita jadi anak-anakna. Enda ngatakenca maka kita enda enggo iangkat Dibata jadi anakna. Adi i bas doni enda enggo melala kal utangta, enggo melala kal darah mamburen guna mbebasken kita, guna nggalari utangta, penghapusan dosa nina kalak Israel. Tapi Jesus Kristus enggo igalarina si e kerina dengan tunai. Seh maka alu penebusen Kristus, kematen Kristus i bas kayu persilang ngatakenca maka kita enggo iangkatna jadi anakna. Kita enggo igalari me enda kita alu darehna, gelah kita jadi anak Dibata. Anak Dibata si i teruh kuasa Dibata, janah doni enda, kematen i bas doni enda, lanai bo lit utangta je. Kita enggo terbebas arah utang-utang dosanta. Kita lanai iteruh kuasa dosa, tapi enggo iteruh kuasa keleng ate di Kristus. Enggo iteruh keleng ate Dibata. Erkiteken keleng atena e ngenca. Erkiteken keleng-keleng enda ate Dibata man banta, seh maka kita itebusna, seh maka kita iangkat jadi anakna. Bicara i bas tradisi Romawi kuno ndai, bicara kita me anak ni. Enggo pe kita nande-nande, adi nggeluh denga nge bapanta ndai, adi kita bapa-bapa, nggeluh denga bapanta ndai, janah bicara erpangkat ka pe kita, bicara dua ka pe bintangta, i bas kita jadi tentera misalna. Adi reh nina bapanta, "Ei, utang anak ah, melala kal man bangku ah, perpanna gia mulai kitik-kitik nari, galari pindo man bana," nina, "harus ka nge enda galari." Otoritas tangan bapa. Kerina usaha-usahana man bangku, kerina man senku nina misalna. E pe i bas otoritas bapa. Adi reh nina bapa, "Aku lanai bo ngena ateku anak ah. Enggo kataken ula permen ah buat, e kang lalap buatna." E lo tuhu. E katakenna kang kari man kalak si deban, "E culik anakku ah, bunuh ia," nina. E pe banci kang. Erkiteken otoritas di dalam tangan bapa. Tapi wari si sendah, kata enda seh man banta kekelengen ni Tuhan. Lanai lit kita iteruh pernembeh ate dosa e lang. Lanai bo kita iteruh pernembeh ate bapa si banci rebutna kita katawari paksa pe, e me kap kematen i bas doni enda. Lanai lit kuasana. Tapi kuasa Bapa, keleng atena man banta, erbahanca kita iangkatna jadi anakna, ikelengina alu luar biasa, guna ndatken pasu-pasu. E maka kekelengen ni Tuhan, enda me si ngena atena dingen sura-surana. Kita enggo terbebas arah iketen si ndekah. Kita genduari lanai bo iiket, tapi kita genduari kenca iangkat Dibata jadi anakna. Kita lanai iiket, tapi kita enggo idakepna alu keleng atena. Kita itatang-tatangna alu keleng atena. Itegu-teguna kal kita alu tanna si luar biasa guna mentasi wari-warinta. E maka kekelengen ni Tuhan, adi erkiteken keleng atena kal kita, maka kita jadi anak-anakna. Anak-anak harus ka nge enda sikelengi bapanta. Pas ka nge enda bagi kalak si angkatna nge enda bapana i bas sada kuta, i bas ia empo i bas kuta si diberu. Banna me enda jadi bapana, si ban me enda enggo secara peradaten enggo dung, tuhu me enda ia jadi bapa angkatna. Keleng enda ate bapa angkatna ndai ia. Tapi adi i bas piga-piga wari, piga-piga minggu, piga-piga bulan kemudian, lanai bo diate anak angkatna e bapa angkatna ndai. Bapa angkatna ndai enggo ka nge enda latih kangkapna rukur. Adi sedekah enda enggo anakna kal akapna. Tapi adi lalap nge enda la lit komunikasi si mehuli antara anak ras bapa. Adi lanai bo lit hubungen si mejile, adi lanai bo patuhi anak ndai uga nge enda kira-kira peraten bapa. I bas undangen ndai pe gelar anak angkat ndai pe enggo masap nge. Saja kekelengen ni Tuhan, erkiteken keleng kal ate Dibata nandangi kita. Sibahan kalah nge enda komunikasinta si mehuli nandangi bapanta si keleng kal atena kita. Sibahan kalah nge enda perbahanenta si mejile, gelah malem kal ate bapanta ndai ngenen kita. Sidalanilah kegeluhenta enda alu keleng ate, alu semangat si mbaru, alu harapan si mbaru, erkiteken tek kita maka Bapanta si ni Surga ipekena-kenana nge enda kita i bas kegeluhenna. E maka mari dage sipekena-kena hubungenta ras Dibata. Kai gia ningen, e nge Bapanta si i Surga nge si keleng kal atena kita. Dibata ka nge enda si nemani rikut pe si tetap masu-masu kegeluhenta. Amin, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami kerna keleng atendu. Tuhu Tuhan, adi labo erkiteken lit kalak si engkelengi kami, bene me enda kami. Adi labo nge enda lit igejapken kami keleng ate arah i japa pe, latih ka nge enda ukur kami, Tuhan, erkiteken sisada nari nge enda kami i bas doni enda, melumang kal akap kami. Tapi kepeken Bapa, Kam kap Bapa kami. Bapa si erkuasa penuh i bas kegeluhen kami guna si mehuli, guna mereken pasu-pasu. Ngataken bujur kami, Tuhan, kami jadi anakndu. Janah i bas wari-wari si reh enda, Enda me jadi pelajaren wari si sendah man kami. Kami reh tetap ngadap ku Kam. Jumpa kami ras kami bas pertoton. Ipuji kami gelarNdu i bas ende-enden. Ibereken kami persembahen kami si mehulina i bas kerina perdalanen kegeluhen kami, pendahin kami, i bas kerina kinirsadan arih kami, bas jabu kami. E me kerinana jadi persembahen kami man baNdu, persembahen si la ercacat. E maka Tuhan, tetap malem ate kami erkiteken Kam Bapa kami. Kami ertoto ngataken bujur i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari si sendah, malem ateta erkiteken enggo sieteh maka lit si ngkelengi kita rasa lalap, e me Dibata Bapanta, Tuhanta Jesus Kristus. Mejuah-juah man banta. Syalom.